Zorc norm naaiv, zorc ziangx mi'aqv, bangc gaengh duqv bungx wuom. Ih hnoi naaiv 7 hlaax 23 lorqc. Jaax zoux naaic nor 11, 12 mong, 12 norm ziangh hoc lengh deix dorngx fai. Baac zoux lauh deix oc, 20 lengh buon nor. Haiz mingh maaiz ga'naaiv lorz haaix daan zoux mv baac 20 lengh buon. Zorc naaiv paiv, zorc naaiv ndongh. Nzioux naaiv nzioux nqoi wuov deix sic, nzioux nqoi naaiv deix ga'naaiv nyouh. Gorngv nzioux nor daaih topv jienv nor ninh aengx deix naaiv nqaeqv jienv naaiv za'naaic. Wuov mv jienv, wuov aengx cuotv. Maaiz daaih hnangv nor naaiv, daaih hnangv deix nor zanc naaiv, maaiz daaih hnangv nor topv naaiv, ga'ndiev topv duqv horpc naaiv. Liuz naaiv zuqc niouv jienv gu'nguaaic bung. Hnangv nor naaiv, nor niouv jienv naaiv. Zorqv ga'naaiv nzenc jienv niouv jienv. Mv bieqc sai naaiv. Ndie bieqc. Orqc, ga'lauh naaiv daaih. La'zieqc zungv. Niouv mv dongz, niouv mv duqv zieqc, niouv duqv ndongc naaic. Naaiv nzengc jienv naaiv tepv. Zorqv naaiv ga'naaiv yaac mv zeiz ga'naaiv nyouh mv baac ninh nzengc jienv nor ninh maaih mbiaengx gitv jienv naaiv liuz za'naaic wuom mv cuotv hnangv. Wuom cuotv taux naaiv hnangv ninh mv haih cuotv ga'nyiec maengx aqv. Hnangv nor hnangv. Guai nzengc jienv deix lorqc. Naaiv topv jienv. Mv bieqc sai, bieqc nyei. Se nzioux nor deix naaiv. Lorz mv buatc nyei. Ga'naaiv corc. Yie mingh lorz gaax buatc, gaax daaih saaiv daaih, corc daaih. Lorz mv buatc. Koiv ga'naaiv ndongc naaiv faix naaiv lorz mv buatc. Maiv hiuv naaiv, faix daaih se lorz mv buatc daaih lorqc. Liuz daaih lorz mv buatc daaih, daaih corc naaiv. Maaih naaiv ga'naaiv nyouh, ga'naaiv nyouh korv nqoi loh, naaiv gox daaih maaih waac, maaih qaqv, maaih maanc qaqv. Longc ga'naaiv koi. Zorqv naaiv deix ga'naaiv nyouh hietv jienv liuz, dapv bieqc mingh ninh gitv jienv cuotv hnangv. Seix mangc gaax. Naaiv mv bieqc naaiv, mborqv duqv bieqc naaiv. Yietc deix baax lo. Hnamv daaih ok lorqc. Hnamv daaih jienv hnangv baac lorqc. Mborqv naaiv. Diuh, mborqv haaix? Diuh mborqv naaiv. Lorz buatc tepv dangh, lorz buatc dangh daaih. Netv jienv mangc gaax. Maaih nyungc ga'naaiv lorqc naaiv. Maaih nyungc ga'naaiv daaih niuv. Niuv jienv mangc gaax. Niuv bieqc nyei. Tengx maiv nqoi. Mienh naaiv gengh kuv lunx hnangv, kuv gox, gox daaih naaiv gengh kouv haic, wuov zoux haaix nyungc yaac maiv haih zoux loh. Gengh kouv gorx, yaac qaqv yaac maiv maaih, yaac banh zeic maengx yaac maiv maaih. Daaih la'guaih hnangv nor, kouv dingc loh. Yaac gorngv yaac torngx domh mienh, i torngx fu'jueiv dongh naaiv aqv. Gox daaih yaac la'ngopv. Zoux haaix nyungc yaac maiv banh zeic, la'ngopv hnangv. Gox nor la'ngopv, ngopv jiex mingh ngopv jiex daaih, la'ngopv. Jangx zuangx zorqv cuotv daaih. Ndoh jienv naaiv. Hnangv naaiv mangc gaax hitv deix dangh, hitv deix dangh mangc gaax lauh deix daaih maanc bungx wuonv, bungx wuonv cuotv. Loz nor naaiv, loz nor, naaiv ndortv waaic mingh loh naaiv. Maiv haih gomv. La'huv gueiv naaiv, mv mangc naaiv, mv zorqv naaiv cuotv. Naaiv, naaiv niouv naaiv cuotv daaih nyei, daic nzengc, ga'sie hngongx daic loh naaiv. Hiuv yaac mv zoux jiex nor, mv hiuv yaac oc, mienh muoz-doic aac, gengh mv zoux jiex mv hiuv aqv. Naaiv zungv horpc zuqc maaiz gaatv ga'ndiev naaic aqv. Zorqv ga'ndiev gaatv, tov gaatv ndutv nzengc mingh maaiz siang hietv nzengc. Maaiz guaaic daaih niuv jienv zuqc duqv naaiv. Gengh se zorc ziangx mi'aqv. Hietv jienv naaiv mangc gaax, jienv mangc gaax. Ih hnoi hnangv nor. Ziangx nor. Hietv jienv hietv deix dangh. Ih zanc naaiv daaih bungx wuom duqv lorz, ih zanc naaiv daaih bungx cuotv naaiv daaih cuotv, mv cuotv naaiv daaih mv cuotv aqv. Yie zuov deix dangh, hietv deix dangh yie daaih maanc bungx. Lauh dangh yie daaih maanc bungx. Bungx mangc gaax ninh hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh dorng jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv, Ziouv ceix fuqv bun oc.